Learning Filipino. Lesson topic, kitchen storage. Lalagyan ng pagkain. A food storage container. Baunan. A lunchbox. Supot ng pagkain. A food storage bag. Supot sa freezer. A freezer bag. Plastic na pambalot. Plastic wrap. Pambalot na aluminyo. Aluminum foil. Paminggalan. A pantry. Kabinet sa kusina. A kitchen cabinet. Drawer sa kusina. A kitchen drawer. Estante sa kusina. A kitchen shelf. Lagayan ng pampalasa. A spice rack. Clip ng supot. A bag clip. Sabon panghugas ng pinggan. Dish soap. Sabong para sa makinang panghugas ng pinggan. Dishwasher detergent. Makinang panghugas ng pinggan. A dishwasher. Espongha panghugas. A dish sponge. Sipilyong panghugas ng pinggan. A dish brush. Sipilyong pangkuskus. A scrub brush. Pangkuskus. A scouring pad. Patungan ng pinggan. A dish rack. Lababo sa kusina. A kitchen sink. Salaan ng lababo. A sink strainer. Tuwalyang papel. A paper towel. Basahang panlinis. A cleaning cloth. Wipes na panlinis. Cleaning wipes. Spray na panlinis. Cleaning spray. Bot ng spray. A spray bottle. Guantes na goma. Rubber gloves. Basurahan. A trash can. Supot ng basura. A trash bag. Basurahang pang-recycle. A recycling bin. Lalagyan ng compost. A compost bin. Walis.
A broom. Pandakot. A dustpan. Basahan sa sahig. A floor cloth. Sabon panghugas ng pinggan. Salaan ng lababo. Lalagyan ng pagkain. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.